Ахсыс көрүҥнээх Амматааҕы коррекционнай оскуола тохсус онус кылааһын үөрэнээччилэрэ «Мин бастакы идэм» диэн федеральнай бырайыакка иккис сылларын кытталлар. Аны сотору кэминэн кинилэр птицевод, пчеловод идэлэригэр анал кууруһу ааспыттарын туоһулуур сибидиэтэлистибэни тутуохтара. Оттон бу күннэргэ оҕолор Мэҥкэр кус-хаас ферматыгар практикаларын аастылар. Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбата техникумун рабочай кадрдары бэлэмниир киин Амма улууһугар төрдүс сылын тэриллэн ситиһиилээхтик үлэлиир. Киин улахан дьону рабочай идэҕэ бэлэмниирин таһынан икки сылын оскуола үрдүкү сүһүөҕүн үөрэнээччилэригэр «Мин бастакы идэм» федеральнай бырайыак чэрчитинэн анал үөрэхтээһини тэрийэр. Манна буоллаҕына оттон биһиги улууспутуттан бу былырыын Эмис школата, Бөтүҥ школата, Абаҕа школата уонна бу Аммаҕа коррекционнай школа интерната кытта ыкса сибээстээх төгүллээммит барыта сүүрбэттэн тахха оҕо пчеловод, сүүрбэттэн тахха оҕо птицевод уонна уонча оҕо коневод идэтин ыллылар. Атын оскуолалары сэргэ Матааҕы ахсыс көрүҥнээх коррекционнай оскуола-интернат тохсус онус кылааһын үөрэнээччилэрэ бу бырайыакка кыттан птицевод, пчеловод идэтин баһылыыллар. Бу күннэргэ кинилэр Григорьевтар дьиэ кэргэн Мэҥкэр, кус, хаас ферматыгар практикаларын бардылар. Аһаттан саамай хөбүлүүллэрэ бу практика кэлэллэрин, кэтэһэллэр аҕай, практика кэлэллэрин. Аха былырыын быланы былырыҥҥыттан хаҕаламмыт буолан, быйыл былааны түмүктүөхтээхтэр. Онтон билигин манна туох үлэ баарынан бартын гына сылдьаллар кыргыттар иһирдьэ билигин үлэлии сылдьаллар. Уолаттар бу тас өттүтүгэр аха эмиэ көмөлөһө сылдьаллар. Кыргыттар кус-хаас көрүүтүн-истиитин кытта билсэн, көтөрдөрү бүөбэйдииргэ үөрэннилэр. Итиэннэ ханнык көтөр сымыыта туох уратылааҕын, туһалааҕын туһунан элбэҕи биллилэр. Приходим сюда, помогаем, яйца берем, это, кормушки моем, еще работаем на улице, выгуливаем гусей или этот, утят. Баҕалаах оҕолор сайынын ферманы кытта дуогабардаһан үлэлии да хаалыахтарын сөп. Оскуола онус кылааһын үөрэнээччитэ Миша Винокуров быйыл иккис сылын үлэлии хаалар баҕалаах. Маннык проектор дьэ үчүгэйдэр аа. Маннык нормальный крутой проектор. А так еще проекта баа буолуохтар этэ, например. Типа МЧС-ка ыырыахтар этэ, типа полицияҕа тухары ыырыахтар этэ, типа оннук курдук. Ну, поварга барамын. Будущий шеф-поваром буду. Аны аҕыйах хонугунан оҕолор анал идэни баһылаабыттарын туоһулуур сибидиэтилистибэни тутуохтара, олох киэҥ аартыгар үктэниэхтэрэ. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма.